Sidroe ulama rayeuk daerah droeneuh. Sigohlom lahé lôn, sigohlom lahé droeneuh, sigohlom lahé ma droeneuh, sigohlom lahé ayah droeneuh. Na sidroe ulama nyang luar biasa, sidroe ulama sufi terkemuka. Hebat namanya. Kon hanya ituri tingkat Langgien, kon hanya ituri tingkat Aceh, tapi ituri tingkat dunia. Nyan keuh nyan sidroe ulama gampông droeneuh nyoe, yakni Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Khatib, nyang lazem geukheun-kheun lé ureuëng deungon Teungku Syik di Simpang atau Teungku Syik di Langgien. Teuma soe gobnyan? Sidroe ulama rayeuk. Kiban tingkat rayeuk keulamaan, le that kitab-kitab nyang geutuléh lé Syekh Teungku Syik di Langgien nyoe. Di antara kitab nyang populer bak geutanyoe, nan kitab nyan adalah